Türlü önemni soruşların arasından nasaatçılar baktılar soruşu baalı uşak meydannarında düzmäk işlerinnän dä. Nasaatçı Svetlana Georgieva danıştı kolegalarına bakmaa soruşu Dnestrovskaya sokaanda uşak meydanın düzmesi için, neçinki o bulunêr pek kötü halda. Детская площадка, она несёт физическую опасность для детей. Сейчас у нас каникулы, детские каникулы. Дети, посмотрите на эту коляску. Bulunmaa bu uşak meydanında pek korkunçlu uşaklara deyni. Şindi dinnenmä günneri onnarda. Bakın, ne orada olêr. Herisi kırıklık hem oymaklar. Diil çoktan bir uşak may yaralanmadı fidan parçasından. Meydan taa 2015-ci yıldan yapılı. Bu vakıdın içindä sade kendimiz onu düzärdik. Sergey İliç, çok sıra sizä danıştım bu problemaylan. Osa bekleersiniz, açan bir kimsey yaralanacek mı orada? Не один раз я к вам обращалась. Помогите, выделите финансовые средства. Или мы что ждём, чтобы произошло что-то с детьми? Ждём каких-то летальных исходов? Там цена вопроса небольшая, абсолютно, там где-то 30-40 тысяч лей. Я не знаю, у вас есть мечки, у вас есть специалисты, которые этим занимаются. Nasaatçılar Svetlana Georgievanın iniţiativasını tutturdular. Çoyu onnardan sayêr, ki uşak meydannarını düzmää lääzım. Üç aftadan sora kanikullar uşaklarda başlêêr. Düşünersiniz mi, ne orada olacek? Nasaatçı Sergey Külaflı nışannadı, ani düzmäk işlerin geçirilmesi için, nereyi girecek sport hem uşak meydannarı, yollar hem trotuarlar, en ilk lääzım bücettä bunu belli etmää. Bu kararı ilkin bücet komisiyası, sora da nasaat kabletsin. Yapacez ölä, ki Sergey İliç kısa vakıtta oturuşu geçirsin da detalizaţiya bücettä yapsın, neredä biz barabar nasaatçılarlan kabledecez onu. Orayı hem yolların, hem uşak meydannarın düzmesi girecek. Никуда вы не явитесь. Это было 15 Da nereyi siz hiç gelmeyeceniz? 15-indä hepsi detalizaţiya vardı, ama siz gelmediniz oturuşa. Bunda da primar kabaatlı. Bendä şindi dä bu dokumentlär var. Детализацию могу и сегодня доложить. Никаких проблем в этом я не вижу. Primar Sergey Anastasov açıkladı kendi bakışını, neçin bu uşak meydannarı taa ileri düzülmedilär. Sebep buna primariyanın borçları. До 15-го числа, когда я отчёт произвёл, до того момента мы закрывали долги примарии. 15-inädän biz primariyanın borçlarını kapardık. Şindi biz onnarı may hepsini kapadık. Kaldı sade borç dambanın düzülmesi için. 15-indän bän dokumentleri hazırladım yollar da için, meydannar için dä. Ama siz toplanmadınız oturuşa. Bän sizä hepsi sayıları verecäm, da diil lääzım boşuna şamata kaldırmaa. Мы собираемся, конкретно я вам дам детализацию, пройдём по цифрам. У меня всё это есть готово. Есть готово и по площадкам. По площадкам есть, по дорогам есть, первый, второй этап. Всё есть у меня. Bitkidä nasaatçılar verdilär seslerini doorutmaa 50 bin ley Dnestrovskaya sokaanda uşak meydanının düzmesinä. Bundan kaarä kontrol etmää kasabanın 40-tan zeedä sport hem uşak meydannarın durumunu. Da neredä lääzım yapmaa remont. Bu işlerä bu yılın bücetindä 800 bin leydän zeedä verilecek. Lüdmila Novak, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazako, GRT Haberlär.